Prezidente CCI-STL no Embaixadór Índia iha Timor-Leste diskute futuru kooperasaun iha setór ekonomia no mós estabelese kontaktu entre emprezáriu rai rua nian. Prezidente CCI-STL, Jorge Manuel de Araújo Serrano, hala'o enkontru kortezia ho Embaixadór Índia Timor-Leste, hodi diskute kona-ba posibilidade kooperasaun ne'ebé parte rua sei halo iha futuru. No reuniaun ne'e mós hanesan pasu ida hodi estabelese kontaktu entre emprezáriu rai rua nian. Jorge Serrano hatutan, iha reuniaun ne'e, Embaixadór Índia konvida Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste hodi partisipa iha espozisaun ne'ebé sei realiza iha Índia iha fulan Jullu tinan ne'e, nune'e bele haree besik liután produtu sira ne'ebé Índia iha. Ha'u-nia Índia loke ona embaixada iha Timor. Entaun, ohin señór embaixadór halo vizita kortezia, primeira vez, mai ko'alia ho ita, ho Kámara Komérsiu. Atu haree posibilidade sira, servisu hamutuk, tau emprezáriu sira Índia ho Timor em kontaktus. Entaun, ohin señór embaixadór husu, tanba Índia país ida ke boot, iha produsaun buat barak, iha teknolojia, mós ohin ko'alia kona-ba ai-moruk, bele medisina, ita bele importa, ko'alia mós kona-ba food and beverage, hahán no bebida sira ne'ebé bele importa, iha seafood, iha buat barak. Mós iha konvite ida atu iha Jullu, iha expo ida iha Índia, ne'ebé konvida mós Kámara Komérsiu atu partisipa, atu bele koñese produtu sira ne'ebé Índia iha. Portantu, ne'e primeiru enkontru kortezia ida, no mós loke diálogu ida entre Kámara Komérsiu ho señór embaixadór, ne'e reprezenta país, nasaun Índia, Timor-Leste, atu haree posibilidade sira tau emprezáriu sira em kontaktus. No mós atu atrai mós investimentu balu husi Índia mai Timor. Portantu, ne'e primeiru enkontru, hanesan ohin señór embaixadór hatete, espera sei enkontru sei tuirmai, atu diskusaun kle'an. Portantu, hatene, Índia país ida potensiál boot mós iha mundu, país ida ke boot, la'ós país ki'ikoan. Iha ema barak, merkadu boot, iha mós produsaun sasán barak, ita presiza loke kontaktus. Ha'u hanoin katak Timor-Leste hanesan país ida, ita mós presiza loke ita-nia kontaktus ho mundu, ho país boot sira atu nune'e ita bele hadi'a ita-nia ekonomia rai-laran. Estabelese kontaktus i depois loke dalan ba maluk emprezáriu sira ne'ebé hakarak atu iha negósiu Índia, hakarak importa sasán ruma husi Índia, ou hakarak halo vizita ruma ba Índia, haree produtu sira Índia, depois ita tau sira kontaktus. Maibé ami mós ohin ko'alia katak posibilidade atu expo iha Timor, atu nune'e ita bele lori produtu sira Índia ne'e ba Timor, atu fó koñese ba timoroan sira. Mas timoroan sira tau timoroan sira-nia produtu atu fó koñese ba Índia. Portantu, ida-ne'e, ita halo kontaktus, Kámara Komérsiu nia servisu mak ne'e, tau kontaktus, estabelese kontaktus entre emprezáriu sira, hodi promove negósiu. Nune'e mós Embaixadór Índia Timor-Leste destaka importánsia husi reuniaun ne'e, hodi buka hatene área sira ne'ebé envolve iha setór privadu no mós produtu sira ne'ebé rai rua bele esporta iha futuru. So, today I had a very productive meeting with Mr. Jorge Serrano, President of Chamber of Commerce and Industries of Timor-Leste. And during the meeting, I inquired about the sectors of economy where private sector is engaged in. We also sought information about the sectors where India and Timor-Leste can collaborate, and some of the things which can be exported from India and vice versa. So we have decided that whenever there will be some exhibition in India, we will like to invite Chamber of Commerce of Industry from Timor-Leste so that they can see the developments over there, what are the things that they can be traded with India or from India to Timor-Leste and from Timor-Leste to India. So it was a very good meeting. This was first time I was meeting him, and I wish to meet him more often in future. Thank you. Focus of discussion was what's number one, what are the sectors in which private sector of Timor-Leste is engaged in, and secondly, what are the things that can be traded between India and Timor-Leste. Prezidente CCI-STL konklui katak iha futuru Timor-Leste mós sei realiza expo ho objetivu promove produtu ne'ebé Timor-Leste iha ba mundu. Mateus Romário, Luciano Amaral, GMN.